Слава вишніх Богу і на землі мир чоловіцях благоволення. Слава вишніх Богу і на землі мир чоловіцях благоволення. Слава вишніх Богу і на землі мир чоловіцях благоволення. Господи, усне моje отверзеши, уста моя возвестят хвалу Твою. Господи, усне моje отверзеши, уста моя возвестят хвалу Твою. Господи, što se umnožiše stужающим, и мнози восстают на меня, мнози глаголют души моей, не спасение ему в Бозе Его. Ти же, Господи, заступник мой еси, слава моя, возносяй главу мою. Гласом моим ко Господу возвах, и услыши ми от гори святия Своея. Аз уснух и спах и востах, яко Господ заступит меня. Не убоюся от тем люда и окрест нападающих на меня. Воскресни, Господи, спаси меня, Боже мой, ako Ti porazilja si svja vraždujušća mi psuje. Zubi griješnikov sukrušilja si, Gospodnje, spasenje i na ljudeh Tvojih blagoslovenije Tvoje. Az usnuh i spah i vostah, jako Gospod zastupit mě. Gospodi, da ne jarosti u Tvojeju obličiši mene, niže gnjevom Tvojim nakažeši mene. I ako streli Tvojom zošavom nje i utvrdili si na mnje ruku Tvoju. Nje si siljenje v ploti moje od lica gnjeva Tvojego, nje smire v kostih mojih od lica grijeh mojih. Jako bezakonje moje prevzidoša glavu moju, reko, jako bremja tjaško otjagotješa na mnje, vosmrdješa i sugniša rani moje od lica bezumija mojego. Postradah i sljakoh sja do konca, ves den sjetuja hoždah, jako ljadvija moja napolniša sja porugani i njesi isceljenja v ploti mojej. Oslabljen bih i smirisja do zjela, rikah od vozdihanija srca mojego, Gospodi, pred Tobою sve želanije moje, vozdihanije moje od Tebe ne utajsja. Srce moje smjatesja, ostavi mja sila moja i svijet očiju mojeju i to i njesu mnoju. Druzi moji iskreni moji, prema mnje približiša sja i staša i bližnji moj odaleče moje staša. Odaleče mene staši, nuždahus ja iščuši dušu moju, iščuši zlaja mnje, glagolahu sujetna i lustivnim ves den poučahusja. Aži, ako gluh ne slišah i ako njem ne otverzaj ust svojih i bih, ako čelovjek ne slišaj i ne imi v ustih svojih obličenja, i ako na Tja, Gospodi, upovah, Ti uslišiš i Gospodi Bože moj, ako rjeh da nekog da poradujut mi sja vrazi moji, negda podvižati sja noga mojim, nam javila riječe vaša, jako az na rani gotovi boljezan moja predo mnoju jest vinu, jako bezakonije moja az vozješću i popekusja ogresja moja. Vraziže moj život i ukrepiše sja pače mene, umnožiše se nenavidjašći im ja bez pravdi, vozdajući im izlaja, vozblagaja oblogahom ja za negunjah blagostinju. Ne ostavi mene, Gospodi Bože moj, ne odstupi od mene, von mi pomošć mojo, Gospodi, spasenje mojego. Ne ostavi mene, Gospodi Bože moj, ne odstupi od mene, von mi pomošć mojo, Gospodi, spasenje mojego. Bože, Bože moj, Tebi je utrenju uvožada, Tebi je duša moja kolj, množici i u Tebi je plot moja v zemlji, pusje i neprohodnje i bezvodnje. Takovo svjatjem, javih sja Tebje vidjeti silu Tvoju i slavu Tvoju. Jako luči milost Tvoja pače život, usnje moje pohvalitja, jako tako blagoslovljutja v životje mojem, o imeni Tvojem vozdježu rucije moji. Jako od tuka i masti da ispolnicija duša moja i usnama radosti voshvaljatja usta moja. Ašće pominjatja na postelji mojej, na utrenjih poučastjev Tja. Jako bilja si pomošćik moj, v krovje krilu Tvojeju vozraduju sja. Priljpe duša moja po Tebje, mene že prijat desnica Tvoja. Ti vžesuje iskaša dušu moju, vnidut preispodnja zemlji, predadjacija v ruki oružija, čast lisovom budut. Carže vozveselicija o Bozi i pohvalicija sjakljenje i sja im. Jako zagradiša sja usta glagoljušćih nepravednaja. Na utrenih poučastjev Tja, jako bilja si pomošćik moj, v krovje krilu Tvojeju vozraduju sja. Priljpe duša moja po Tebje, mene že prijat desnica Tvoja. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu, ninji i prisni vo vijek i vjekov. Amin. Aliluja, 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 slava Tebi Bože. Aliluja, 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 slava Tebi Bože. Aliluja, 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 slava Tebi Bože. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu, ninji i prisni vo vijek i vjekov. Amin.
Господи Боже, спасение моего, во дни возвах и в нощи пред Тобою, да внидет пред Тя молитва моя, преклони ухо Твое к молению моему. Яко исполнится зол душа моя, и живот мой аду приближися. Привнjenjem bih s nishodjašćim i vrov, bih jako čelovjek bez pomoći, v mrtvih svobod, jako jazveni spjašći v grobje, ih že ne pomjanuli jesi k tomu. I ti od ruki Tvojeje otrenoveni biša. Položiša mja v rovje preispodnjem, v temnih i sjeni smrtnje, i na mnje utvrdisje jarost Tvoja i sja volni Tvoja naveli jesi na mja. Udaljili jesi znajemih mojih od mene, položiša mja merzo sebje, predan bih i ne ishoždoh. Oči moji znemogosti odniščeti, vozvah Tebje, Gospodi, vez den, vozdjeh Tebje ruci moji. Jedan mrtvi mi tvoriši čudesa ili vraćaju voskresjati, ispovjedat je Tebje. Je da povijest kto vo grobje milost Tvoju, istinu Tvoju pogibelji. Je da poznana budut vo tmje čudesa Tvoja i pravda Tvoja v zemlji zabvenji. I az k Tebje, Gospodi, vozvah, i utro molitva moja predvaritja. Skuju, Gospodi, otrejaši dušu moju, otvrščaješi lice Tvoje od mene. Nišćija sam aziv, trudjeh od junosti mojeja, voznezže sja smirih sja iznemogoh. Na mnje pridoša gnjev Tvoju, strašenja Tvoja vozmutišam ja. Obidošam ja jako voda, vezden održašam ja v kupje, udaljilja si od mene druga i iskrenog i znajemih mojih od strasti. Gospodi Bože, spasenje mojego, vo dni vozvah i v nošći pred Toboju, da vnidet pred Tja molitva moja, prikloni uho Tvoje k moljenju mojemu. Blagoslovi duše moja Gospoda i sva внутренняя moja imja svjatoje Jego. Blagoslovi duše moja Gospoda i ne zabivaj svjeh vozdajani Jego. Očišćajušćego sva bezakonija Tvoja, iseljajušćego sva nedugi Tvoja, izbavljajušćego od istljenja život Tvoj, vjenčajušćego Tja milostiju i ščedrotami. Исполняющего во благих желания Твое, обновиция яко орлja юност Твоя. Творяй милостині, Господи, судьбу всем обидимим. Сказа пути своя Мойсеови, синовом Израилевим хотjenja своя. Щедар и милостив Господ, долготерпеljив и много милостив. Не до конца прогневается, ниже во век враждует, не по беззакониям нашим сотворилjest нам, ниже по грехом нашим воздалjest нам. Jako po visotje nebesne i od zemlji utvrdil jest Gospod milost svoju na bojašćisja Jego. Jeliko odstojat vostoci od zapadu daljili jest od nas bezakonija naša. Jako že ščedri Otec sini, uščedri Gospod bojašćisja Jego, jako toj pozna sozdanje naše pomjanu, jako perstje smi. Čelovjek, jako trava dnije Jego, jako cvijet seljni, tako cvjetet, jako duh projde v njem i ne budet, i ne poznajet k tomu mjesta svojego. Milost že Gospodnja od vijeka i do vijeka na bojašćihся Jego i pravde Jego na sinjih sinov hranjaših zavjet Jego i pomnjaših zapovjed Jego tvoritije. Gospod na nebesi ugotova prestol svoj i carstvo Jego sje mi obladajet. Blagoslovite Gospoda si angeli Jego, silni i kreposti utvorjašći i slovo Jego, uslišati glas sloves Jego. Blagoslovite Gospoda sja sili Jego, slugi Jego, tvorjašći i volju Jego. Blagoslovite Gospoda sja djela Jego, na svakom mjesti vladičestvija Jego, blagoslovi duše moja Gospoda. Na svakom mjesti vladičestvija Jego, blagoslovi duše moja Gospoda. Gospodi, usliši molitvu moju, vnuši moljenje moje, vo istinje Tvoje, i usliši me v pravdje Tvoje i ne vnidi v sud s rabom Tvojim, jako neopravdicija pred Tobою svjak živi. Jako pogna vrag dušu moju, smiril je zemlju život moj, posadil mje je s temnih jako mrtvija vijeka i univo mje duh moj, vo mje smjatesja srce moje, pomjanuh dni drevnije, poučisja vo svjeh djeljeg Tvojih, tvorenih ruku Tvojeju poučahsja, vozdjeh Tebje rucija moji, duša moja jako zemlja bezvodna je Tebje. Skoro uslišim ja, Gospodi, iščeze duh moj, ne odvrati lica Tvojega od mene i upodobljusja v nishodjašćim vrov. Slišanu sotvorim je za utra milost Tvoju, jako na Tja upovah. Skaži mi, Gospodi, put vonže pojdu, jako k Tebje zjah dušu moju. Izmim ja od vrag mojih, Gospodi, k Tebje pribjegoh, naučim ja tvoriti volju Tvoju, jako Ti jesi Bog moj, duh Tvoj blagi, nastavit me na zemlju pravu.
Imene Tvojego radi, Gospodi, živiši mje pravdою Tvojeju, izvedeši od pečali dušu moju i milostiju Tvojeju, potrebiši vragi moja i pogubiši svjastu žajuši od duši moje, jako az rab Tvoj jesam. Usliši mje, Gospodi, pravdje Tvoje i ne vnidiv sud s rabom Tvojim. Usliši mje, Gospodi, pravdje Tvoje i ne vnidiv sud s rabom Tvojim. Duh Tvoj blagi nastavit me na zemlju pravu. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu, ninje i prisno i vo vijeki vjekova. Amin. Aliluja, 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 slava Tebje Bože. Aliluja, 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 slava Tebje Bože. Aliluja, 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 slava Tebje Bože.